kelas silver kelas C. Perhatikan nanti nomor ID card pesertanya silakan diambil di panitia. ID card peserta silakan burungnya bisa naik dulu. Iya, burungnya bisa naik dulu. ID card nyusul, luar biasa. Burung nggak mau semua di pinggir, dapat di sini semua. Silakan untuk Nore Batu kelas silver kelas Nore muda ya, sekali lagi ini Nore muda kelas silver kelas C.
06. Juri C, kita lihat sama-sama berbaginya. Juri C, perhatikan yang terbaik Juri. Aksan Bose. Yo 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 yo. Wow. Surat. Wow. Hahaha. Masih bisa berubah. Masih bisa berubah. Sang eksekutor terakhir. Perhatikan yang terbaik Juri. Wow. Benar ya. Dua akuate berarti juara pertamanya adalah 06. Juara 3. Juara 2-nya adalah 25. Juara 3-nya 24. Terbatas 07 14 15 menghadapi Bos langsung ya. Sama Mas Pur 07 14 ya toh. Ya 01 menjadi 01. Ya ini kosar jadi kosar. Hey!